critically ill. What can I do for her? We give it to charity for her and say a קאַפּיטל תהילים for her, a chapter תהילים. Please, Mr. Carson, how can I get married? God Almighty bless you. You will say פרק תהילים, the chapter of תהילים. And God Almighty bless you to have your wishes for good fulfilled. שוין דא דאס פערדע מאל דא ביים רבי'ן בעטן א ברכה אויף קינדער, און מיר האבן זענען מאמין באמונה שלימה אז דער רבי וועט אונז צוזאגן אין א ברכה בפה מלא, דער אייבערשטער אויך וועט מסכים זיין. בעטן מיר. זאל זיין אין א גוטער שעה געזונטע בשורות. כ'מיין כ'האב געוואלט פרעגן אפשר דארף מען נאך עפעס צוטון צו די צו דעם זאל מיר אז די ברכה זאל מקוים ווערן. מען דארף זאגן דעם שיעור תהילים פון דעם טאג, ווי פאנאנדערגעזאגט אויפן חודש. We flew to New York for a meeting with the Rebbe following the tragic death of a business partner of mine. He proceeded to give me down to earth practical advice on how to deal with what was concerning me. And then he said to me, and you should say תהילים. He said, if people realize what saying תהילים does for the individual who says, who says it, and what it does up above, they would say תהילים continuously. דוד המלך האט געבעטן ביים אייבערשטן האט אויסגעפירט אז בשעת א איד וועט זאגן תהילים וועט ער זיין חשוב כנגעים ואהלות. האט דוד המלך געפועלט אז א פשוט'ער איד וועט עס זאגן בפשטות, אבער מיט א הארציגקייט בשמחה ובפנימיות, טוט ער אויף חשוב ביי הקדוש ברוך הוא, פונקט ווי דאס איז דער ענין הכי גדול הכי חשוב. א מזמור פון נעים זמירות ישראל, ווי ער טייטשט עס אפ אין מפרשי תנך, אז בשעת דוד האט דאס געזאגט די זמירות, איז דאס געווען אלס זמירות ישראל פון כל אחד ואחת פון אידן, ביז אז דאס דערנעמט זיי ביז די פנימיות נקודת היהדות שבו. כבוד השר וואס ער האט נישט קיין אידישקייט קען ער טון צוליב איר זאגן דעם קאפיטל פון זיין יאר צו זאגן פאר לזכותו וועט עס אים ארויסהעלפן.